bi·sa saksa bamgijagipa aro katta ra·gijagipa dongachim. Ai, nono nadi da·oba poraigijaha, maikoba maikoba kali dongsikenga. Poraiknare, poraiknare agansmaia, je·saba ronan ong·ja. Nibo na nonode aganoba ka·oha nangpilaigen. Ia nonode skul gija saron kal·e dongaengama? Amiang jomare. Da·o saron kal·mani tarigenba. Basko tarini ong·a, skul somoi ong·jokba. Babarangko nikanokja. Skul re·angja, doskarang kal·e donga. Na·a skul re·angja, chong kal·gen? Oe, skul re·angjawa, skul re·angba teacher-rang maniengbea. Maina skul re·angjaode, maina skul bag ra·bajok? Gen, baba nadi skul re·angani kal·aia. Skul re·angjaode baba dokenba, inasa bag-ko ra·eba angade. Nang·kode nang·ni baba ma·sijokode nang·kode bang·bate dokachaknok. De ma·sijawa, skul jokani somoi nokchina re·enga. Indiba nang·ni skul re·anggijako teacher-rang nang·pana aganechokode? Oigen. Hai, dakode na·a ching kal·na am·engkonba. Hai, dakode ano bag ra·na. Ade, ignok skul jokani somoi ong·ajok. Am dakode. Ba nono na·a skul re·angjaenade. Da·o ming teacher-ko gata salgittam ong·joknade na·a, bachiha roe dongskaenga na·a. Da·o salba na·a skul re·angjanade, bachinisa na·a da·o bag ki·baskaenga. Bench karamang kal·e roa. Noko nide na·a skul re·anga daken. Manderangni skul jokba jokba i·bagen, na·a angko salgittamna togiaha. Nokoni ong·katgija na·a dongna nanggen. Mikode ra·ange on·gen, sa·raonoba ong·katna on·jawa na·a. Salgittamna na·a angko togiaha, salgittamna na·a noko napchipe dongna nanggen. De nokcha napangbo, biapcha emna tusi dongbo, salgittamna na·a ong·katgija dongna nanggen. Nono, mai rokom tusiama, tusiama, re·ange nanggen. Nono, na·a da·o nama tusimija? Baba angko kema ka·bo. Anga katta manigija dakmanaha. Amde nono, anga nang·ko kema ka·ba. O nono, na·a pangnan katta manie janggi tangbo. Am da·aloni kattamani janggi tanggenok. Bamgija dakani aro katta ra·na skijani gisik dongon uan an·chingko papona dilanga. Maina an·chingna Sastro indake sea. Maina bamgija dakara sima niani pap gita aro skatang dakara mite dakako olakkia aro terapimko jakkala gita. 1 Samuel odhai 15 pod 23. Uni gimin an·chingni bamgija dakani aro katta ra·gijani skatang dakaniara pap ong·a.